Mea se tātou tātou. Ia lo suafa mamalu le tua le tamā le alo. Ma le anganga pai. Lei fua mai le ia lo watu nuu. Tamā le nei tai a fo. Ma tō sula ina le ia lo walofa tau muni muli. Ma lo walofa tausi le ia. Ile nei tai a fo tamā. Mātou whaftai o wāwenga lo mātou tua. Wa e whangua I mātou le nei tai au. Wa auri au la o fio le ie. I fuafuanga umo le nei aso le li. Tau tai oe tamā le nei aso. Nui ai whaiwalo filima malawa sina lo mātou tua. Le li ie o mātou wala watu I la o fio. Mātou sauni atu le ie fola le fe awo lau fio le tua. Lau wha ungo fau le nei tai ao lo mātou tua. I lau au whai ngaluenga le li. Wha unuia tamā. Le tamā whatonu le li ie. Me se au na le li ie pena ngalue le nei aso tamā. Alu male mana le atua lau fe au le li. Tele ni nganga ai aino molo fina ngalo. Talia o Yesu e fai mali mo faola I o matola. Le ie. Anga le mai tamai le fa so ino lo fina ngalo pa ia tama. E ala lo feta lai mai le I ume le ie I sovi inga. Nei maso malava se o le fa vau lava. Amen, amen. Hallelujah. Ia via le tua Samoa nei tai a fou. Tātou sulaina le lofa ma le anga lei lo tātou tāpa au sile langi. I nei tai au. O se tai au fou, o se tai au manino, o se tai au tutoa. I le malei fua mai Samoa I whangunga lei nei tai au. Wa mai oe nei tai au. I ia le tua. O tātou whiala mai nei tai au. O le wawenga le tua. Wa whangua I tātou e le tua. E ala I le ola ma le malosi. Tātou whaftai atu I le li. Ona o le ola fau. Fa popolo to so e fua mo so mato wola au na ma tau tua pea le tua wa lo no fina ngalo ia le tua atalo fatu le tama fatonu le tai au e me se foi tua ya sara por masiofo na te leone no fualo le tai au ia le tua le tai au moli male so e fua mo le ola I le tai au a ole vi inga ia wha manuina pea le suafa o Yehova siri ese o ia o le tua fofoa o ia o le tua I le liu ana nafi ma le soe o lava I le whama o ia o le tua siri ese o ia o le tua o le pule ao mea umalava Polo u le tua o tātou wola. Hallelujah. Mai le tala le tuispa ia o mea uma e whai manawa. E vivi atu I le tua. Hallelujah. Loi beraka. Aia o e maa ua le tangata o le tua. Na whai e tā ua le pali alii. O ngā luenga mamana o le siri ese. Ma manawa I le tua le manawa ola. I o tātou po ngaisu. Ia le tua I le ola fau le nei taia. Hallelujah. Talo fatu Samoa le atu pele I le nei taia. Mai ai o nao se I pa I o nei. Ia le tua. Anga lei le tua I fuafuanga malawa sino le nei aso. Wa au muni au le tua I fuafuanga uma. Li tia me uma le fatasi mai. O le nganga o le tua. Na te
te ina le yaso I fe au mangalwe. Taula pea I le tua, lo tātou wha moi moi ola. O le ola e whawa. Tātou puno nou pea ma tātou ngā lue. Se ia o lava le taimi, e wala au mai ai lo matai. E mu ia le au auna, e wala au mai lo na matai, o lo whapea o na whai. O lo whapea o na ngalue. E le taimi te whalongo e le siufonga. Le au auna le ie ma le whamau. Ulu whale maia. I le fia o lo wali. A lua pea. Au auna pea. Se I o le aso. Se I o le taimi. E wala au mai ai lo matai. Alleluia. Aua te musua. I le atua. Aua te au ngata. E whai fe aua le tua. Le ale tofi o tofia I o e le tua. Pe tofia o e le tua. E vea o e masa o luai. Tau tua ma le whamau. Au auna ma le whamau. Wale tau singa o tono ai. Wale wa ainga o le ainga. Alleluia. Ngata fo I leo tono malo. Le ale tō whinga wa e pale mai ai. Tau tua pea. Au auna mo le atunu. Ia tele ai se vi inga o le tua. I mea umatato te whaia. A whai fo I wawala au ina oe. Po whiwhiria oe le tua. E whai ma au auna le tua. Alleluia. Tau tua ma le wha maoni le tua. Whaia pea fe aua le tua. Ua tō fia I tātou. E le o lalo nei lo tātou tau. Tātou te whaataritari atu. E lo tātou taui. Mai le lang. O le ola e whawa. O umana saunia e keriso. Le ola e whawa mo I tātou. O lana whana. Tātou ngā lua pea ma tātou puno nau. E whai le whaiwa o le tātou ngā lue. Ma whaia pea le whina ngalo le tua. Alleluia. Lue pera ka. Ma ia whaaso o ina le laulangi. I le whina ngalo alofa o le tua. Le ale whina ngalo le tua I atawe. Tasi lava le mea. Na whaia I tātou e le tua. Ia maua I se vi ingo le tua. Ia te oe. Mau. Alleluia. Mea le na whaia I tātou e le tua. Ia maua I se vi ingo le tua. Alleluia. E le vi ia ai le lalolangi. E le vi ia ai le tangata. A ia vi ia ai le tua. Ia tele ai se vi ingo le tua. Ia te oe. Na whaia tātou e le tua. Ina ia tātou I vi I atu I le tua. Ina ia tātou alanga atu I le tua. Alleluia. Ma whainu umalava maso. Whaaso ina le laulangi. Alleluia. Roe pere ka. Alleluia. Le alfina ngalo le tua Samoa. Me se la ingo le tua. Whaaso ina laula. La la foi leo a mai le tua le whanina. Ma le nei misiona. Ia tere nyanganga mo le fina ngalo le tua. La ve ina se nganga. Ua taupa uatu. I le tofe. La ve ina se nganga. Ua taupa uatu I le malai. I ia le tua le neitaya. I lau mai mo whaafonga mai sa mo le neitaya. Alleluia. Fea se I tua le nei langi wa lalam papa awa. I ia le tua. Ia leo mawhaatasi atu mantina le ainga le neitaya fau. O se taya o manino ma se taya o tutoa.
Haleluia. Se tai au manuia. Fou foi nei aso. Fou foi me mai le tua. Fou foi le fa unga le tua le tai. Haleluia. Fataro fa tu le tinale ainga le tai au. Ne ma va se lua. Ia le tua. Talo fa foi tinale ainga. Haleluia. Watu foi le lima. Ile le tai au fa talo fa tinale. Ia le tua. Tua ni patalo fa tuli aingo le tua ena tuli ya le tua ile ne tsaya foi mawia ile atova ya le poa yo no le wala tsemita to mai ai ya le tua ilo na malima na lofa fa ya le tua listen one. Amen. Vi ia le suafa mamalu o le tua. Aleluia. Le ase tanto upe tali atu. I le anga le leio le tua. Le uma upo le ngangana. Le me faina tanto whaamatala ina le lofa. Tausi ma le lofa tau muli o le tua. Sa moa le nei tae a fau. Me se le aingo le whatutua. Wa mai oe nei taia. O le tatou maru taia au. Me moli atu ilo mauta mo lo lawa le nei taia. Ia o lea le longo pia li. O le au whai ngalwenga tofia le tua. Aleluia. Wa ai lau saunga le mu. Aleluia. Ia le li. Ai foi lo soifua malolo ina le li. Aleluia. Ia ili manatu mawulunga le nei taia au. A tatou maua a tolo tatou malusi. O le ipu le ma le whiaua le ngaluenga le tu. Pene whai mai ai ne mia. A e fia ia Iova. Maua a tō tolo malusi. Le ala winga. A e fia i le tua. Aleluia. Po le alava le fi tā. Ma le whainga tā. O mea e o mai. O whaafitauri o mai i le soefuanga o lo tātou wolai ma le sio manga te le fiu ngofi te le au ngata e whai le ngaluenga le tua wa mai le ngaluenga le tua aleluia wa mai oe ni tae au fo ia le tua wa ia lava le anga le leio le tua aleluia e le mawhaina wha matala ina le anga le lei ma le lofa siri ese o le atua le nei taia. Aleluia. Tele tangata wa whiala ma le nei taia o Samoa e se la ingo le whatuatua i le loi mata malingi i le tangi. Aleluia. Le popole o le atu tuvale. Aisea ono le malanga le maliu ma le uti ai o mai lava le vala au pa ia le tua e le ai sisi o tātou e tū ma te e le fina ngalo pa ia o le tua e fai le moto fai le motua aleluia le fina ngalo le tua e le maseua si tangata o le tae le angaia le fina ngalo fai tua tasi o le tua pule lava le tua o ia na au maia o ia foi na te toe ave e seina aleluia e le iloa e o e lau taimi e le iloa e maua le mau aso e le iloa foi maua le taimi aleluia i o le saua nga oi le po aleluia e fa pena aleluia ia i loa Samoa ma le aingo le whatuatua e ia i le aso ia i le taimi asi ma i le tua ia tawai aleluia e i taimi asi ma i le tua ia tawai e asi ma i le tua ia tawai ma aleluia te le whaafita auri e asi ma i le tua ia tawai pe a whai e te whaalonga tā i le tua
I te mia siasi mai le tua ia toi. Amen. Mi ia le tua. O le tatou malu tai au. Hallelujah. Maua le tusia le evangalia Ioane. Ta upo e valu. Ta silava le fai upo e fia wha mawhaina ni tai. Maua le fai upo sumalua. Hallelujah. Lau fai ta wina ni tai au. Ona toe fetala i atu leo Yesu ia te ilatou. Ua whape atu o au nei o le malamalama o le laulangu. O le muri mai ia tiau i le savali o ia i le pouliuri a ia te ia le malamalama o le ola. Aleluia. Whaamanuia mai le tua e ala i le whaitawina o upu ana fionga paia. Ia tuma watu pea i le tua luna lava viinga nei maso malava. Se o le whaavau. Whaavau lava. Amen. Whaasoa ina o le whina ngalo alofa o le tua. Ine nei tae awa e ala i le malu tae awa. I ia le tua. Whai maile au tu. O ke riso Yesu o le malama o le lalolangi. I toi whaafonga tasi mai tātou autu. O ke riso Yesu o le malama o le lalolangi. I ia le tua. Na fio mai Yesu ma tu uolo ni mamalu. O sau e lave ina le tangata sala. Sau e lave ina oe le tangata sala. Sau e lave ina au le tangata elelea. O ai e ita tau wa manatu mai ai le tua. O tu uolo ni mamalu. Ai fio mai lave ina ita tau. Wa liu tino tangata le loko. Sa ile tua le upu o le atua foi o le upu. A o le tino mai o le upu o ke riso Yesu. Aleluia. O le tino mai leo le whauratanga o ke riso Yesu. Aleluia. A tatou wawa aisa moa. Aleluia. Le mea na fio mai a Yesu ma au mai le whauratanga. Amen. Ia le tua. Aleluia. O ke riso Yesu o le malamalama o le lalolanga. Whaasusulu le malamalama o ke riso Yesu. Aleluia. A tala noi a Yesu. E tala noi le ola. E tala noi le malamalama. E tala noa o ia o le tua whai wawenga. E tala noa o lo iei le manuia. E tala noa ia te ia o lo iei le manolonga o tātua nganga ma tātua tino. Hallelujah. A tala noa ia Yesu o ia o le pulvanga. O ia o le olo mawalu. O ia o le tanta. Hallelujah. Loi pedaka. O ia tātou te sulu ai i taimi o whainata. Hallelujah. Taimi o whaafita uri e apa mai o ia ia tawe. I taimi e whaamawhana whana mai Yesu ia tawe. O lo talano ai le tusia matai. A wale atu atu vale o tōloto. I o tō whaatu o tua mai fo i atia. Te le mea nofu ai o tō le ma o tōru tama. Ai whai mai Yesu, ana le ai. Se manu o te alu e sauni, se mea nofu ai o tō. A whai fo i o te alu. O te toi sau. O te talia fo i o tō whatasi mau. I le mea o te iaia. Awa te popoli. Awa te atu atu vale. Hallelujah. Tanga o mai loa meo leo langa ni ona oso lo ia tātou le popole ua le mautunu ono mea e tutupu le soifuanga ma leo langa lo tātou ola
a ia tātou tū ma te pataulang. I le keriso Yesu. Ne keriso manu malo. Le na maliu. Ma tongi o laina. O tātou angasala. I manatu mai o ia te tātou. O le tātou malu tāia. Hallelujah. E manino le whetalainga Yesu. Wow mai. Hallelujah. Whai maile laina leo te fia whaangaina. I le nei tae au le tātou malu tae au. O Yesu lava le whetalai. O au nei o le malamalama o le ola. O au nei o le malamalama o le nanulangi. O le muri mai a tiau. I le savali o ia i le pōri uri. A ia te ia le malamalama o le ola. E manino le au mainga Yesu o ana whetalainga. Hallelujah. O lo whetalai manino Yesu. Hallelujah. E mai Yesu o au nei o le malamalama. O le nanulangi. O le muri mai a tiau. E le savali o ia le pōri. A ia te ia le malamalama leo. Sa moa le nitaya. A whai ia te oe le malamalama leo. Hallelujah. E le mawhai. Ona e toe savali le pōri uri. Hallelujah. Le mawhai loa e manino Yesu. O i o le malamalama o le naunang. Hallelujah. Ta lia le malamalama lea. O ke riso Yesu. E mawhaia le malamalama lea. Ona wha malamalama ina le naunang. E mawhaia le malamalama lea. Ona wha malamalama ina se mea wa pōsa. Hallelujah. A whaila e malamalama tātou le malamalama lea. E te le toe sa vali i le pōri uri. Hallelujah. Aia te oe le malamalama o le ola. Te mia i te talia Yesu e whai mali i ma whaola i lo uso e fua po lo wola. E te le to e fo i mea laulang. Hallelujah. E te le to e te pai le laulangi. Male tuina nau. Ma mea nene laulang. Au e sa vali le malamalama. Hallelujah. Wei lo le malamalama i te savali ai. O ke riso Yesu. A e talia le malamalama le Samoa. E le ai lava se tangata e whaase ina oe. Pe a whai te talia. Mo lo talitonu. Mo lo whatuatua. Talia le malamalama. O ke riso Yesu. Ia le tu. Pasi atu tingale ai. Hallelujah. La foi se mea ua. Fa so ai le tai hau e ala le so ani mai o le ngango le tu. Tātou malu tai hau. Ia le li. Praise God. We are le tua le nei tai hau. Matango fiele. Le upo le tua le nei tai hau. Fa malu si hau ai fo i tātou savalinga. O le wale fo ile. Ngata ilia tātou savalinga. Le tātou au nanga atu i le tua. Ara tātou savalinga fo ia mata i le nei Yesu. Hallelujah. A mata i le upo le tua. Amen. Le ruta iau. Ta alofa atu le tātou ainga. Tino ke riso. Ina te lea ia. Au na le tua. Uso tua ngani. Tongi a ingo le tua. Amanuia le tua. Ia te utole le ita iau. Ale upo te fia whaasoa atua ia te oe i le neta ia o te tato au tunga wairunga o ke riso Yesu o le malamalama o lanlangi. Jesus Christ is the light of the world. Amen. Bealona whaitawina le whapalangi. Jesus spoke to people once more and said, I am the light of the world. If you follow me, you won't have to walk in darkness, because you will have the light that leads to life. Jesus spoke to the people
once more and said, I am the light of the world. If you follow me, you won't have to walk in darkness because you will have the light that leads to life. Amen. Praise the Lord. When we follow Jesus, we won't walk in darkness. Amen. He will lead us to life. Amen. He will lead us. You know, the light of Jesus, when it shines into our lives, we won't walk in darkness. Amen. Let the light of Jesus shine into someone's life that's feeling down, someone that's still walking in darkness. Let that light of Jesus shine in someone's life. Not only to people that are walking in darkness, but it's to remind us that Jesus is the light of the world. Amen. E au ngā ole malama ole ke riso e whasusulu atu i se tasi o loo savali pea i le pōli uli o loo ia pea le pōli uli o loo savali whaingatā ma whaingatā o le olanga nei ai a vele malama o ke riso e whasusulu atu e wha malama ina ai ala o se ua lenga te i o tau whaavaivai le olanga nei a o se tasi o loo mana o nia le malama lea. Hallelujah. E o le malama le ke riso e sulu atu i e o whaavaivai o le o loo pongisa nofo pongisa pea i le angasala. Hallelujah. A o le malama le ke riso e wha malama ina ai o tatou wala awene i tatou pa o atu le angasala. Amen. So no one will fall into darkness of sin. Amen. The light of Jesus shine in your life. Every home, every family need this light of Jesus in their family. Amen. Ole malama le ke riso mana o mia I tonu so se ainga se talavou. Hallelujah. Malama le ole malama le ke riso e wha malama ina ai o tatou wala. Amen. So we won't walk into darkness. Amen. The Jesus light we have to follow. Ia tatou Savali, we have to Jesus lead. Amen. Jesus spoke to the people once more and said, I am the light of the world. If you follow me, you won't have to walk in darkness, because you will have to you have the light that leads to life. Amen. Whai mai, awane o tatou, savavali I le pōli uli, e tau te le ma whai ona tatou soi savavali le pōli uli. Awa o lo iai le malama leo ke riso. O loo wha malama ina ai, ala le tatou te savavali ai. Amen. It says, we don't have to walk in darkness because the light of Jesus is leading us. It leads us to life. Amen. When we walk in darkness, but there's always that light of Jesus is leading us to life. Amen. Ole hale ma le pongisa ole pongisa ole au wala le au ala le tau te uina le pōli uli e le koe mawhainga koe umbia le pōli uli se tangata a waolo o iai le malama o ke riso o tutongo o tangata nei. Amen. Taimi o whaingata o ia le pongisa o le le uia o le awai e koe le koe pa ua kusesi I se
I anga sala pe a whai kako ke muli muli e ke riso. Amen. We had to follow Jesus. Ai lai le manino le mai I le whapalangi. If you follow me, you won't have to walk in darkness. Ai mai a whai kako ke muli muli e ke riso Yesu le malama lea. Kako ke follow le malama lo fa malama aina ai le lalolangi pe ona ele tato autu ai mai o ke riso Yesu o le malama lalolangi. Jesus Christ is the light of the world. Amen. E le ko mafailanga koe yele e sesi le awale pongisa alo wala fa malama ina ala uma o tato wia I le malama le ke riso. Amen. A tato wanse ka koke I le malama le ke riso. Ai mai e ka koke o amea sa fo lele ko e no we kama faile fili fo lele fa pongi sa e ka ko ai fa mai nga susulu wala malama le ke riso. E malama ai me o ame kama faile fili e kau fa pongi sa ma kau fa ngefo e ka ko ai mai e sau le malama e nga you know e ko ilalo uma le fili le ka mafai e fa pongisa me e o wangi fa malama inga e me ka ka ko ai fa mai nga shine na le malama le ke riso e ai se a inga o via kai me o le fainga ta ai mai susulu atu ai le malama le ke riso you know se tasi o via pea lalpongisa mo fafatia ai mai e fa malama ina e malama le ke riso. Amen. Praise the Lord. Nei tai au yo kele loa kele ngai ato wa inga le wa pale mai dunga ia le kako ma lo tai au le ia fa talo fa tuai ia malo laval malanga manuia Rev Tito lo ma faiuna ale mai Rev Tito lunga kako ko kalame le tai au bi ele atua Mercy Palatina Sulusi au nei. Yeah, God bless you, sis. Whamanuia le atua ia te oe maluainga o te e au. God bless. Whamanuia le atua. Gemma. Anatonia le ngapai atua elua. And Velo Posima. Yeah, le atua. Paulo Antonio Hunt. Ia le atua haftai mafuta mai la inga o ke riso le nei te au haftai lava whamanuia le atua ia te utou ia o le whaasoa lava le nei tai au ia whaasusulu malama o ke riso i lo ainga a whai o tau iai se whaavaivai ia te oe ia iai le manuia ia iai le malama le ke riso ia iai pea le malama ia mumu pea le malama o ke riso. Hallelujah. Totono o tatou ainga. Awa ne I tu ua, awa ne I ta pea, awa ne I ta mawhai fili, e ta pe whamanianga I totono lo ainga. Amen. Awa ne I ta mawhai le fili e whapongi sa whamanianga le tua tono lo ainga. Amen. Ia whamatua I whaasusulu. Even totono lau ngaluwenga lawa onga so se mea lava te haluai fa amumu le malama fa susulu atu le malama le ke riso isa wo o sesi lava tono lo farfangal benga bela e halu fo le asole nei fa susulu atu le malama le ke riso. Hallelujah. Amen.
Ia I se te tāla ia tuai ke riso. Amen. Le malama lea e le o mawhai ona I loe e nisi o tangata. Le malama lea le Yesu le ia te oi. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ia malama ai fo ia la na tangata ia awa fo ine iu ne iu I le ngata awa ne iu I pea le ngata le pongisa. Amen. Hallelujah. Ia faa malama ia fa susulu watu wai ia ta'u watu wai le Yesu le te iloa. Amen. O le malama tasi le na malama I tawona tato fa susulu watu. Hallelujah. O lo ta'ala I leo ke wiso I se tangata. Amen. Amanu ia se roto se tangata ia te oile nei aso. Bi ia le ali. Hallelujah. E fia mai le tua ia te tato pea tato ta'ala le mamalu leo ke wiso. Amen. Fa susulu malama ke wiso. Ie leo le e loo le loa pea manofo pea mauia le pomisa. Amen. Au le fa soe le nei tai au mata mo fie le upo le tua. Ei bai ia kako follow you have to follow mai a tātou tau muli ke riso Yesu le malama lea e le mawhai o na tātou toe uia le pongisa. Amen. Le mwhainga ko o aku le pōri uri pe a whai e ka ke kau muli a Yesu maka ko wa e wha malama ino tātou wala ke riso. Amen. E le mawhai no tātou uia ko uia le pongisa wala le pongisa pe a whai tātou te kau muli a Yesu ma tātou wha malama atu wha mumu. Amen. Tā la Yesu sa woso sangata. Amen. Praise the Lord. Ia wha manuia mai le tua le nei aso. Hallelujah. God bless you to atu tama. Ia le tua. Ia lewa e mai mo whaafonga mai sa mua I le whaasoa atu le tina le ainga. Ia ala mai le whesoso ani mai o le nganga pa I o le tua. Ame. Ia boni atu le nganga whaaftaima le nganga whaamaro. Ia te utu malava lo pale mai lunga le tātou pokalame. Ia sea le tātou pokalame. Hallelujah. Mau ai foi se whaasini ngā malosi mo oe. E ala le tātou malu tai au whale nganga. Ia le li. Hallelujah. Whai mai le autu. O ke viso Yesu o le malama lama o le laulangi. Ia le tua. Talo fatu le sunga whawhiangainga ia Reverend Tito. Ia le whapea foi le whale tua ia tala le lei. Ia le tua malo foi le malanga manuia. Hallelujah. Ia sau stemi tātou wheroa I mne lau mua. Hallelujah. Ia mo foi se niuvi ia le li. Hallelujah. O le mea tāua ia ua tau nuu manuia mai le whainga malanga I whanua ia le tua whaftai le tua I nana puipuinga wa ana le se noa le tua I tau taime uma ia le mawhaina tātou wheloa I lumonu ai le tua nu ia le li ia whauau le tātou pokalame le tātou malu tai au ia la I le upua le tua ese le anga le lei o le tua le lei tai au maso umo le tātou wola e le o tu la fo ina tātou e le tua Samoa. Hallelujah. Wa mai oe. Amen. Hallelujah. Ta ilo ia te oe manau samaringa I le tua. E ui umata tau I whaafitau. Ma mea whainga tā. Ma puapua ngālo nei o langa. Ai le ma whaina wha tusa puapua ngā o nei o langa. Ma mea na o lo tātou a li I mo lo tātou whao. A o lea manu malo, o tātou manu malo a iaia. Hallelujah. Ia le tua. Tā lai ke riso. Hallelujah. Ia le tua. Amen. O le muri mai ia tau. E le savali o ia le pōri ori. A ia te ia le malama o le ola. Te ia tala noa I le pōri ori. Ia malama o mā tātou. Hallelujah.
a tala noi le poli uri o mea lai fai le poli uri aleluia o mea e ola i le tangata i le tusa ma le fina ngalo le tua aleluia manino ale upo le tua manino foi lau falo e foi temi e feu lo tato falo ya nga fai aku le upo le tua le me le tauna fai ai ke kango fai aleluia saka o foi ka ikai aleluia ai manatu sa mo mala ingol fa tua le ai lava mase mea e tasina maua aleluia ia le tua loe pereka na o le faa luma ina o oe aleluia na le faa luma ina ma le masiasi o tatou me faia e le tiapolo awa ka kalangoa le poli uri o ia kalangoa ia satani ia le tua ale fai mari tatou mau aleluia o le muri mai ia tau ele savali o ia i le poli uri aia te ia le malamalama o le ola ai maua ngiri malamalama o le ola o ke viso Yesu ai maua ke viso o e maua mea uma aleluia o e maua le ola e whaavavau e a whaia te maua ke viso ano le mau e ana Paulo ma le tau tinonga Paulo a o maua ke viso o tau mea aleluia pe a whai tātou te maua ke viso i o tātou olanga pe a whai tātou te manu malo ina mea le o langa nei mea o le lalo langi ina ua i ai ke viso i to tonu ia te tātou nga ia i o tau tinonga Paulo te mio lai saulo ta malo fa sawa atu i le kalesia le tua fa sawa atu i tangata o le tua haleluia te mia na taia le ta malo i le ala tam seko haleluia e le toe i liu le ta malo e le toe fo i le ta malo i tua ai fai mai le manatu o le ta malo se o ta mea ia pe a fai o te maua ke viso o lea foi se fa asini ngā malo si moe o lea foi se fa manatu mo oe tātou uma a tātou maua ke viso o ta mea uma laula pe o le selo lau wa ai mea laula aleluia pe a fai tātou te maua ke viso aleluia te loa mena tupui aleluia o le ia ile au tusi upu ma le au forsaio o tangata e fai atu la fon le au yutaia te mia na maua e la wali ia le fafine aleluia o muri lua le fafine aleluia anga maua e la wali ia le fafine o mai le wali ia au mai le fafine koso me asi fafine lumo tangata aleluia ma au mai lumo Yesu le asautari aleluia macho maua ne fine muli lua au le tu le maleanga a maua se tangata e faia tu langa ia fe tongi ma aleluia wa au mai ele au tu si upu ma le au forsai o tangata e faia tu lafo pa au mai lumo Yesu o le ase tali a Yesu a ke lo se me mali e samo ma le aingol fa tutua e o mai la wali i e matoso mal fa fin i ale tua e kau solo mua le wali i le kele o ngasalala i aleluia wa toso mai si fa fine lumo tangata aleluia fa fine le muri lua aleluia fai male upo le wali ia Yesu
Unowi fo ina lo Yesu ele matusi lo na lima a fai le isa wanga sala tongi sauma haleluya tau fai ofo le wali ia ile mena fai a Yesu le isa wanga sala tongi sauma haleluya ana ia i fai lungo Yesu ile fafini o fea le wali ia nko soa mai o e mai le fafini o ke le ilo po fe me wa kuele wali haleluya le asa o ngata o sa molo mai me Yesu le fafini o fea le wali nko soa mai o le ilo po fe o a fe mai Yesu le fini haleluya haleluya o a wote to ya masala sa mole tu nu pele ele fia le tua le sala e lo fa le tua ya ile tangata ai ino le tua le sala haleluya ele mana tu mo lunga sa mo ni tayo e tato wola tu sa me le fina ngalo le tato faia o ngal tu spaia ye tato wola ina le fina ngalo le tua wa o mai ile tua ina no wa o mai Yesu ina no ye tato wola ina haleluya amen e solo mua le wali e kau solo mua le wali le faia le ngasala amen toso mai si fa fingi fa masi asi si fi haleluya na sa onga sa mua il nitaya te lole le afionga le tuolo talano le tu se mata yum tau pe fitu haleluya awa to te fama sinoto ne I fama sino inoto amen tango oe e ule fasila au lo mata a me ke va ai fu oe ye fasila au le mata olis la me inga kusi fu lo li mailis haleluya va ai fu oe ya te haleluya a fai wa ya mi tonu vi ia leli a fai mo sa o lo sa vali vi ia le tua a le tawalanga Yesu o ia o le malmala mola ta la ke riso ia leli a wa te alu ta la i oe a wa te alu ta la i lo lotu ta la I ke riso Yesu o ia le na faia se melele ia o moluai ta lai le whaalotanga o ke riso Yesu o ia lea na au maia le ola o ia foi lea tato maua a tiri ai le ola haleluya na fio mai o ia sa ili ma faola I le na leilo haleluya o ai o lo tau saidi o oe ma aua nei whano I tātou a ia tātou maua le ola e whama pa ngata mai I le upole tua le taia ave ma o le upole tua le taia tō matau ina I whi au mangaluenga le taia haleluya aua tātou te tutu silima pa ai fua o ia choe wa ai fua o ia cha tatou te fale tonu malama ele ai se so tatou e atoto tasi lava le tangata atoto ua na o ke riso Yesu ai sau le mea atoa lea fa atotoa le mea ele o atoa haleluya ia le tua ta la I ke riso fai mai lau tu o ke riso Yesu o le mana malama haleluya ai fai mai foi le upole tua lo tala no ale tu sia matai amen o tātou o le malamalama o le laula na maila Yesu le malamalama le e te alwe whaasusulu le malamalama o ke riso Yesu o tātou o le masimo le laula I ia le tua I e manatu mo runga Samoa ave ma o le upole tua le taia sea le upole tua le taia
Hallelujah. Ele lei le tua. Jaimi mala. God is good all the time. E se mea whale tonu ai le tua ia joe. O io le tua le lofa fua, ma le lofa muti muti vale. E se lo na tosa, ai muti muti vale le lofa le tua. E a lofa Yesu ia joe. Pe te anga sala, pe te amia tonu, e a lofa Yesu ia joe. Hallelujah. Ia iloa ia lofa le tua ia joe. Ai ino le tua le sala. Awani e ola le sala. Ai e ola tu sama le fina ngalo le tua. Ia le tua. Hallelujah. Se tato ta. Ai ule tato pokala. Ia fo I lava ia toe le tua. Lovi inga ni le taia. Tai tamai la upu. O e fufanga, o e fainu ia te mato. I la upu ni le taia. Whamanuia se anganga. Whamanuia se loto le nei taia. Le ia la taupa u atu le malaya. La taupa u atu le tofe. La vea ina Yesu I la upu tapa. Apa atu au faola. I la ufanau le ni. Tani o Yesu. Fai mali ima faola. Yo la tu ola. Te le mawalunga le Yesu vi inga le nei taia. Tu maumaya le ia lo walofa tunu. Male manui o lau fio le tua I lau whanau. Male maftanga lilo I macho ngolua ngang pai. I ume o sovi inga le ni ie. Nei maso malava se o le whavau lava. Amen. Amen. Whamanui atu le tua I lava sino nei aso. God bless all. Salam.